Vakaoti. Qai rai o koya sega tale ni dua rau cava, rau tautauvata. Qai kaya na iVolatabu sa qai laveti cake na cava? Na lomana. Sa qai viritaki laivi mai vei koya. O koya. Aisea 14, 14, 14, kerea meda wilika vata, rua, tolu. Ia ko a kaya e lomamu, kau na cabe ki lomalagi, kau na vakaceceretaka na noqu itikotiko me cecere, me lolovi ra na kalokalo ni Kalou. Kau na tiko tale ga mai na dela ni ulunivanua ni soqoni ena tikina ki na tokalau. Kau na cabe cake ki na yasana ki cake, me noki ra na o. Kau na tautauvata kaya, sa cava? Cecere sara. Kemuni na veiwekani lomani. Na nona leqa na tevoro, o koya sa via tautauvata na. E sega rawa ni dua na ka buli me tautauvata kei koya na daubuli. Sega ni rawa. Ia mai lomalagi sa qai nanuma o Setani me cabe cake, me no ira na o, mo rau tautauvata kei koya sa cava? Cecere sara. Kaya na iVolatabu, turaga kei na marama, sa qai ia e dua na ivalu mai lomalagi. Veivala kei na Kalou mai lomalagi. Vakatakila na wase 12, tikina e 7 kei na tikina e 8. Kerea meda wilika vata, rua, tolu. Turaga kei na marama, kaya na ivola ni Vakatakila, sa qai veivala mai lomalagi o koya. Soqoni o koya e dua na iwase ni agilosi, era sa qai nanuma me ra vala vata kei koya. Turaga kei na marama, e dua na ikatolu ni agilosi era vala mai lomalagi. Tikina e 9, rua, tolu. A sa biu tani na gata levu. A sa biu ki vuravura, era sa biu vata kei ira na nona cava? Agilosi. Kila o ira na nona agilosi qoka, koya eda mai kaya tiko nikua era na noda vu. Dakuwaqa, o cei tale? Degei, o cei tale? Keitou neitou vu mai na koro mai Levuka, ko dua tiko na koli. Keitou na vu koli. Kemudou i ke? Na nomudou vu? Moro mai Beqa. Kemudou i ke? Buisavulu, ya na buqu mai Bureta. Daucina, o cei tale? O cei? Kila era dau kaya tiko na qase, qo na nodatou vu. O Leka, o Belo, o Pusi. Rusi, o cei na tevoro mai Nairai? O qoka, koya era sa qai mai vakabekabeka tiko nikua me ra mai noda cava? Turaga kei na marama, o ira kece na tevoro qoka, dua na gauna era tu mai vei? Mai lomalagi. Na gauna sa ia kina na veivaluvaluti mai lomalagi, era sa qai biu tani mai, sa qai kauta tu mai na tevoro qoka o Setani, e dua na ikatolu ni agilosi, o koya eda qai mai vakamenemenea tiko na taukei, eda qai kaya tiko na noda vu. Turaga kei na marama, na bogi nikua keda vu mai vua na Kalou. Kaya mai qoka na Kalou, tou ia, tou bulia na tamata me ucui kedatou ka itovo vata kei kedatou. Keda noda vu na Kalou. O cei me vu tu mai vua na tevoro? Nikua eda sa vakabekabeka tiko. Kua ni lako i keri, kua ni musu na vunikau qori, baleta keri tiko kina cava? Tiko kina o ka. Kua ni lako i keri, de lakolako na cava? O na tauvimate. O kemuni na veiwekani lomani. Lako mai na tevoro, lako vata mai e dua na nona ikatolu ni agilosi. Ka ni rarawa vei keda na noda vuravura, sa mai vakatikotiko sara ga kina o cei? Na gauna e biu tani mai kina o koya i lomalagi, sa qai buli oti sara tu ga na vuravura. Sa totoka tu na nona veibuli na Kalou. Rau sa buli o Ivi kei Atama, sa basika mai kina na tevoro. Sa mai tekivu kina na dredre. Tikina 27 na wase 1 ni Vakatekivu, kerea meda wilika, rua, tolu. O, au kaya tiko ni o keda buli meda itovo vata kei koya na. O keda, eda vu mai vua na Kalou se vei vei? Eda sega ni vu mai vei Leka. Eda sega ni vu mai vei Dakuwaqa. Eda sega ni vu mai vei Degei, eda sega ni vu mai vei Pusi. O kemuni na turaga kei na marama, eda vu mai vua na Kalou. Qoka na nodrau buli o Ivi kei Atama, rau buli tu ena dua na ibulibuli totoka. Totoka se vei vei? Wase 1 tikina e 28, rua, tolu, meda wilika vata. O turaga kei na marama, sa qai vosa vakalougatataki rau na Kalou. Sa qai tukuna na Kalou, drau cava? Drau tubu, drau vakaluveni, drau vakatawini vuravura. O turaga kei na marama, na ka vakalou, na vakawati kei na vakaluveni se vei vei? Era dau kaya na kena dau, era na scholars ni iVolatabu, na gauna e bulia kina na Kalou, era qai biuta tiko na vosa incomplete. Na kena vakatawani vakaoti o vuravura, na Kalou sega ni cakava me sega sara ni vakaotia. Sa qai lesia o koya e dua na ilesilesi vei Ivi kei Atama mo rau cava? Vakaluveni me vakatawai vuravura. Na totoka na vakasama ya se vei vei? Eda tiko nikua, na dodonu meda marautaka tiko na noda vakawati se vei vei? Kemuni na veiwatini tiko nikua, rau veitalanoataka, na nodaru vakawati e ka vakalou se vei vei? Era na gone tiko na nodaru matavuvale. Kaya na iVolatabu, na Same 127, ni era na gone sa isolisoli ni Kalou. Na cava era solisoli kina ni Kalou? Baleta na Kalou e a lesia vei Ivi kei Atama e dua na ilesilesi mo rau vakacavara na veibuli se vei vei? Dua na ka na kena totoka. Kalou sa qai solia vei rau na lewa, na dominion. Rau dominitaka vuravura oqo. Wase 2, tikina e 8 kei na tikina e 15, rua, tolu. A sa kauta na tamata na Kalou ko Jiova ka vakatikora ki na were ko Iteni me were e caka cava? Vakatawa. Sa qai tea na Kalou e dua na were totoka, sa qai kauta na tamata me na cava? Tiko kina. Dua na ka na raica tiko na iyaloyalo oqo, dua na ka na totoka ni veibuli ni Kalou se vei vei. Solia tu vei rau na Kalou tale ga na dodonu ni digidigi. Turaga kei na marama, e dua na ka e solia tale ga na Kalou vua na tamata. Na dodonu ni digidigi. Lako ena veisureti vei kemuni, ni lako mai se sega, but ya nomu cava? It's your choice. Ya na isolisoli ni Kalou mo cava? Digidigi. Ni o lako ena sitoa i Nausori, ka mada o lako beka vei cei? Ni ko tiko mai vei Lokia, o cei na Food City, e? Au tiko mai Food City, au raica tu na duidui ni noodles. Au sa na qai digitaka na noodles cava e maleka vei au. Sa tiko na chow noodles, sa qai tu na kena veimataqali flavor. O yau, au sa qai cava? Digitaka koya e maleka vei. E a, e dua na galala ni digidigi e solia tu vei keda na Kalou meda digitaka na veika me baleti keda. Tikina e 16 kei na tikina e 17, rua, tolu. Ni ko na mate vakaidina ena siga ko sa cava? Kana kina. Kemuni turaga kei na marama, na veitalanoa oqo. Na gauna sa tukuna kina na Kalou vei Ivi kei Atama, drau kana mai na ka kece ga, ia drau cava? Kua ga ni tara oya, na siga drau tara kina drau na mate vakaidina. Rogoca vinaka tu o Tuse na italanoa oqo, se na veitalanoa oqo. Ka eda veitalanoataka na noda ka ni bula me bula tawamudu. Mo nanuma o tevoro e cava? Niu vunau tiko qo, tevoro qo ka toso sara ga qo e yasaqu. So dabe sara tu ga qori e yasamuni. So irivi kemuni sara tu ga mo cava? Moce. E? Ei. Efeso na wase 6, tikina e 11 kei na tikina e 12. Kerea meda wilika vata, rua, tolu. Kemuni na turaga kei na marama, au via taro ena bogi nikua. Iko bau masulaka tiko na nomu ivakarorogo vunau tiko qo? Sa bau masulaka tiko? Sa dodonu meda vakatawa se vei? Baleta na tevoro ena cati tiko na veika kece eda lakova na vanua e dodonu meda kaya, na vanua eda lako kina ni kila na Kalou ni da rawata kina na bula tawamudu, na tevoro e cata. Tevoro sa qai dau cava? Vakababa, takoso. Sa rauta me kaya na iVolatabu, dou vakaiyaragi ena iyaragi kece ga ni Kalou, mo dou tudei rawa kina ka vorata na ilawaki ni tevoro. A dodonu meda yalomatua ena vuku ni vakasama oqo se vei? Na gata, o koya na iwaqawaqa ni tevoro i keka. Vakatekivu na wase 3, tikina e 1, rua, tolu. Rogoca. Na tevoro e rogoca vinaka tu na veitalanoa nei Ivi kei Atama vata kei koya. Ni kaya vei rau na Kalou, na siga drau na kania kina drau na cava? Drau na mate. Sa qai mai taroga o koya na taro qo, a sa kaya ko koya vua na yalewa, oi, sa kaya beka na Kalou mo drau kakua ni kania na vua ni kau kece ga ena were? Tikina e 2, rua, tolu. Kakua e tara. E? Ia koya ga na kau ya, sega ni dodonu me cava, keirau kania. E kaya vua na gata, drau na sega dina ni mate. Drau na sega ni mate. Tikina e 5, rua, tolu. Ni sa kila na Kalou ena siga drau na kana kina, ena qai yadra dina na matadrau, ni drau na vaka na Kalou, ni drau na kila na ka vinaka kina. Kila mai lomalagi. O tei na Setani, koya via tautauvata kei koya na Kalou. Sa qai mai vesu monataki Ivi kei Atama, qai tukuna o koya vei rau, na siga drau na kana kina, drau na vaka tale ga na Kalou. Sa dua na veivakacalai levu se vei? Drau na vaka na Kalou. Vuqa vei keda eda sa dau veitaura tu na nona itutu na Kalou se vei? Meda vakatulewa tu kina. Tikina e 6, rua, tolu. Ia ni sa kunea na yalewa sa yaga na kau me kakana, a sa kaya e via raica na matada, ka sa kau meda gadreva meda vuku kina, sa qai tauca na vuana ka kania, ka solia tale ga na vua na tina, e rau sa tiko kaya, a sa kania tale ga ko koya. Tikina e 7, rua, tolu. A sa qai yadra na matadrau, a rau sa kila ni rau sa luvu wale, a rau sa cola vata na drau ni lolo, ka cakava na nodrau i. O io, turaga kei na marama, a tadola dina na matadrau se vei? Na gauna rau sa kania kina cava? A vua ni kau. Ia e dua ga na leqa, o rau sa qai raica na nodrau telefua se nodrau luvu wale. Dua na ka vakaloloma se vei? Vakasamataka, ena veigauna kece mai na gauna e matai ni siga me buli kina na Kalou. Ka vakatikora na tamata ni kawalu ni siga, na tamata e sega tu ga ni a vaisulu. Ena gauna e raici Ivi tiko yani, Atama. Atama, raica tiko o koya. Qo na yalewa a solia vei au ga. Qo e dua na iwaqawaqa ni Kalou. Ni rai tiko o Ivi, raici Atama, sega ni raica o koya na bula nei Atama, e raica tiko o koya na Kalou. Qo na tagane. Qo e bulia na Kalou. O turaga kei na marama, rau sa vakayalia na ka kece ga ena siga oya, ni rau sa luvewale se vei? Dodonu mo rau vakatulewa, ia sa kau tani, rau sa bobula. Kila, au kaya tiko, a solia vei rau na Kalou mo rau vakatulewataka na. Ia, ena vuku ni nodrau talaidredre, rau sa sega ni qai vakatilogataki ira na vuravura, rau sa yaco mo rau bobula tiko. Roma na wase 6 tikina 16, kerea me da wilika vata, rua, tolu. Dou sa sega beka ni kila, sa soli kemudou vua mo dou nona tamata, mo dou talairawarawa vua. Dou sa nona tamata ga, dou sa talairawarawa kina, se ki na caka cala mo dou na mate kina, se ki na caka dodonu mo dou na caka. O turaga kei na marama, ni da sa talairawarawa vua na Setani se vua na tevoro, na cava na kena icavacava? Mate. Ia ki na caka dodonu, eda na vakadonui kina ena mata ni Kalou. Sa dua na ka vakaloloma e cakava na tevoro se vei. Taumada, o rau a sega ni kila na cava tu na cava na rere. Ia na gauna rau sa talaidredre kina, rau sa kila na rere. Sa qai cava, tikina e 10, rua, tolu. A sa kaya ko koya, O turaga kei na marama, na gauna rau sa lutu kina na vuku ni valavala ca, rau sa rere. Rau sa tekivu mo rau vunitaki rau. Rau sa raica na nodrau malumalumu. Rau sa raica na nodrau leqa. Tikina e 11, rua, tolu. A sa kaya, ko cei sa tukuna vei iko ni ko sa luvewale? Ko sa kania beka mai na kau kau sa vakarota vei iko mo kakua ni kania? Tikina e 12 kei na tikina e 13. Rau na kerea me da wilika vata, rua, tolu. Ni da sa lutu sa qai ia na veibilibili se vei. O iko ga. O kaya ga e kaya. O iko ga tukuna vei au meu cava? Mo cakava. Sa tukuna vaqo, sa tarogi Atama, cava o cakava kina qo? O koya e beitaka na cava? Na yalewa. Sa tarogi na yalewa, na yalewa sa qai beitaki na cava? Sa na yaco na veibeitaki, sa dua na ka vakaloloma se vei. O turaga kei na marama, na ka vakaloloma taudua. Sa yaco vua na Turaga me cakava na imatai ni vakacabo isoro. Bera ni vakatalai rau tani mai na were. Na Kalou vakai koya. Sa qai vakamatea na tikina e 21, na imatai ni manumanu. Qai tukuna vei kei Ivi kei Atama, drau nanuma vinaka qori. Na drau ni lolo drau culava qori, ena tiko na gauna ena malai, ena lutu. Noqu iloloma vei kemudrau. Au sa na cula vei kemudrau, au sa na vakamatea e dua na manumanu. Au sa na kauta mai na kulina, au cula vata me nomudrau sulu. Tikina e 24, rua, tolu. Sa vakaseva kina na tamata ko koya ka lesi rau na jerupi me tiko mai na were ko Iteni, ena yasana ki na tu i cake, kei na yameyame ni bukawaqa e vaka ni seleiwau sa veigoleyaki tiko me vakatawa na sala ena kau ni bula. O turaga kei na marama, rau sa qai mate o rau na ilawalawa oqo. Kaya vei rau na tevoro, drau na sega dina ni cava? Mate. Vakatekivu wase 5, tikina e 5. A sa mate ko Atama ni sa yabaki 930. Na Kalou a tukuna vei rau, drau na sega, na tevoro a tukuna vei rau, drau na sega dina ni cava? Mate. Turaga kei na marama, sa yaco na tamata. Ko e curu vata ena vuravura, ko ena mate, eda sa mate tiko kina oqo, kemuni na turaga kei na marama, e sega ni nona inaki na Kalou meda mate na tamata. Na inaki taumada ni Kalou meda bula ena vuravura oqo, meda bula, bula tawamudu tu ga. Ia ena vuku ni valavala ca, ena vuku ni talaidredre, sa mai muduki koso tiko na mate se vei. Kaya vaqo o Tevita, tamata nikua sa yabaki 70 ga, ke sa sivia sa ka ni cava? Ka ni oca. O turaga kei na marama, nikua levu eda sa dau veiwalitaka tiko, au sega ni macala, au na yacova na yabaki 60 se qai. Au kaya tiko au sa yabaki 51. Keirau gole tiko kei noqu cauravou nikua i Nausori. Sa raica mo koya sa vulavula tu na drau ni uluqu, koya talatala iko mo sa bena. Na luvequ nikua sa kaya vei au cava? Sa kaya o koya niu sa rairai qase mai. E ka gone. Au sega tu ni vakila. Turaga kei na marama, na mate e sega ni nona inaki na Kalou. Na Kalou na nona inaki, o keda qo meda bula cava? Tawamudu. Ia na tevoro sa mai vakavuna na cava? Na mate. Kaya vaqo na Roma na wase 6 tikina e 23, ni sa isau ni valavala ca na gauna eda talaidredre kina vua na Kalou. Na mate sa tiko ena noda ivotavota. Joni na wase 8 tikina e 44. Au na kerea meda wilika vata. Rua, tolu. Turaga kei na marama, na tevoro na vu ni ca ena cava? Na vuravura qo. Na ka dredre kece e sotakaya tu e vuravura nikua, sega ni Kalou. Na cava? Ni drau veiba mai vale vakaveiwatini, ni caka na veivale loma ni koro, ni caka na veiba katakata, yaco na mate, yaco na veita, yaco na kucu, na veileqa kece e tarai vuravura tu nikua. Qoka na ikaukau mai ni tevoro. Sega ni Kalou. Dodonu me matata tiko vei keda na vakasama ya. Ya na vuna kemuni na turaga kei na marama eda tiko qo meda vulica na iVola Tabu. Au bolei keda tiko turaga kei na marama ena iotioti ni gauna oqo. Vulica na iVola Tabu. Meda kila tiko na noda itekitekivu. Ni o keda na tekivu mai vua na Kalou, e vinakata na Kalou o keda meda cava tale ga vua na Kalou se vei. Luke na wase 3, tikina 38. Rua, tolu. Luve i Enosi, ko koya na luve i Semi, ko koya na luve i Atama, ko koya na luve ni Kalou. Atama na luve ni cava? O turaga kei na marama, na inaki ni tolu na macawa qoka, o keda meda vakalesui tale vua na Tamada Vakalomalagi. Me vaka e kaya na iVola Tabu, o koya na luve i Enosi, o koya na luve i Semi, o koya na luve i Atama. Atama na luve ni Kalou. O turaga kei na marama ena vuravura qoka, tevoro ena vakasagai keda tiko ga ena veigauna. Ena noda segata meda dinata na Kalou, na tevoro ena vakavolati keda. Jope e dua na tamata yalodina vua na Kalou se vei. Sotava o koya na ka dredre. Vakararawataki Jope o Setani. Sega ni Kalou. Cakava na veivakararawataki vei. Ni o vakararawataki tiko, ni o tagi tiko, o rarawa tiko, nanuma tiko, oqori na ikaukau mai ni tevoro ki na nomu bula se vei. Maciu na wase 4 tikina e 9, a sa kaya vua, a ka kece oqori kau sa solia vei iko kevaka ko na cuva sobu ka vakarokoroko vei au. O turaga kei na marama, e gauna mai lia tamata kina e vuravura, na tevoro mada mai koya, mai sagai cei? Jisu tale. Tevoro e sega ni wele. Turaga kei na marama, se mani vakacava nomuni vakatagedegede ni lotu? Mai talatala beka me vakai au. Se dua iko dau wavoki tu ga. Tevoro ni sega vakadua ni wele me cava? Levu na gauna da dau kidroa se vei. O ka sa cava? Ai, dua na dauvunau rogo levu sa cava? A bale. Kila da vakila tiko na noda vanua nikua, era na vei me iliuliu ni lotu sa ra veituitui tiko i vei? Ina boro. Na boro. Na cava? Na cava ni cakava tiko i kea? Baleta ni tevoro e takecaki. O yau mada ga na italatala au vunau tiko yani qo. O yau sa dodonu mo kakua ni leqataka mada na nomuni rawati lomalagi. O yau mada ga mo qarauna na noqu bula mo kakua ni davo ena veitemaki ni cava? Tevoro sagai Jisu Karisito se vei. Qai vakacava li o keda na ka lalai qo? Bula dredre da bula kina se vei. Kemuni na veiwekani nikua. Au via bolebole ena bogi nikua. Vei keda na vakavuvale, qai yadrava na vuvale. Vei kemuni na lako mai vakaveiwatini, lako mai vakamatavuvale. Ni lesu na bogi qo, ni masu. Wilika vata na iVola Tabu. Au volai kina na lotu ena veimataka, na lotu ena veiyakavi, me caka tiko. Baleta na tevoro e sega vakadua ni cava, ni were, ena vakasagai. O turaga kei na marama, e dua na matavuvale vakaitalatala. Tevoro e sega ni cegu, saga tiko na noqu vuvale. Lako tiko mai vei iratou na gone. Sa dua na icolacola levu se vei. Kila, levu vei keda lako curuma tiko na dredre se vei. Na bolebole duadua. Au kaya tiko ena bogi, ena gauna e a luvu kina vuravura na waqa nei Noa. Dina, ni o vuravura taucoko ena gauna ya, e a sega ni dua e vakabauta na ivunau nei Noa me 120 na yabaki. Ia na ka e vinaka kina o Noa, na ka e kalougata kina na itukutuku kei Noa, me vunautaki e vuravura na ka ni tukutuku ka o Jisu e dau nanuma na siga nei Noa, na siga e luvu kina vuravura, o Noa e vakabula na nona vuvale. Vakacava, sega li ni o nakinaki ena bogi nikua mo na vakabula na nomu vuvale? Dodonu eda raica na vakasama qo. Da vakavinavinaka ena bogi nikua, turaga kei na marama, turaga kei na marama. O na Karisito sa yalataka tu o koya ni o koya na vakasuka kece mai vei keda na ka e vakayali mai vei na were o Iteni. Tevoro na gauna nikua, turaga kei na marama, sa kila tiko o koya ni o Karisito, na nona mai mate, na delana mai Kalivari, sa solia kina vei keda na inuinui ni da na rawata kina na bula ena vuku i Karisito. Na tevoro sa qai saga tale ena veigaunisala eso me vesumonataki keda, me da kakua ni ciqoma na itukutuku qo. Kemuni na veiwekani lomani, na cava na vuna ena saga kina na tevoro na itukutuku qo? Na vakasama qo. Cava na vuna ena cakava kina o koya e levu tale na veigaunisala? Tukuna karua ni Korinica wase 11 tikina 14. Ia ka sa sega ni kila, ka sega ni ka e veivakurabuitaki oqo, ni na vakamataliataki koya ko Setani me vaka na agilosi ni rarama. Turaga kei na marama, ena cakava na tevoro na cakacaka mana kece, vaka o koya me vaka tu na agilosi ni rarama. Baleta cava? Baleta o koya sa bula oti mai lomalagi. Sa kila o koya na kamikamica ni bula mai lomalagi. Sa suluva oti o koya na kena isulu. Sa gunuva oti o koya na kena wai. Sa kania oti o koya na kena kakana. Sa kila o koya na kamikamica ni bula mai lomalagi. Ia sa na vuku ni nona talaidredre, sa biu tani mai vuravura. Sa qai mai cakava o koya na cakacaka mana e veivakurabuitaki me rawa ni vesumonataki keda, o iko vata kei au, me daru kua ni yaco lomalagi. Sa kila o koya sa sega tale ni qai dua na nona tikina mai lomalagi. Tevoro cakava tale ga na cakacaka mana. Yabaki sa oti, dua na iwase levu ni tamata era tabili vei Tadradavi. Bau tiko e dua e gole kina. Sa ivo na Tadradavi. Rokovuaka mai Ra. Era tabili kina na tamata. Sa i vei qo Rokovuaka? Sega tale ni qai veitalanoataki. Kemuni na turaga kei na marama, ni da qai vei, da rogoca o ka vaka era veimasulaki, eda lava. Eda qai kea. Eda cici kea. Eda vaqara bula se vei. Eda qai lako kea, eda qai rogoca kea, sa qai tukuni mai, keitou masumasu, o ka e vakatevorotaki cei? Na vuli tauvimate ni cava? Au kaya tiko na bogi, eda bula tiko na otioti ni gauna oqo, kaya tiko na Maciu 24, ena levu na veimataqali mate ena cava? Ena basika. O koto ni valenibula era kaya na vanua eso. Vosota sara, sega ni dua na mate e cava? Keitou raica vei iko. Me ratou raica vakacava? Baleta na ka era vulica, era sega ni vulica rawa na ka e tukuna tiko na veimataqali mate ena cava? Vosa tiko na nodatou vuniwai, o cauravou ni Solomoni ena bogi nikua. Vakalesui keda tiko na cava? Kakana meda kania. Io, ni keda ga na veisautaka se, keda sa mai na instant totolo, Maggi noodles, instant. Cava na ibalebale instant? 2 minutes. Sa kana. Io, sa qara dua na kuru tavioka. Dua na kuro rourou, na karia na niu. Kau mai na rourou. Veve dua na yavu, qai o kana sivili. But instant, 2 ga na miniti cava? Sa kana. Bolei keda tiko na dau vuniwai ena bogi nikua, Seve. O turaga kei na marama, tevoro sa qai vesu monataki keda tiko nikua. Vakatakila na wase 16, tikina 14, rua, tolu. Ni ratou sa yalo ni tevoro ko iratou, eratou sa kitaka na cakacaka mana. Eratou sa lako yani vei na Tui ni veivanua kei vuravura taucoko. Me vakasoqoni ira na cava? O turaga kei na marama. Vica na yabaki sa oti lako mai na pencil, e? Na pencil o cei? Dou kila na pencil ya? O cei? Charlie Charlie. Bau dui kemudou tovolea Charlie Charlie? Au kidacala e dua na siga. Sa lako mai noqu Facebook dua na vugoqu mai Niusiladi. Sa biuta tiko mai kina dua na YouTube baleti cei? Charlie Charlie. Na gauna au sarava kina, au raica sara ga vaqo ni sa lako mai dua na peni. A lako mai dua na peni sa cava? Kila na ka na itaba tiko na YouTube qo, qo na ka tiko mai RKS. RKS, e rua na YouTube mai RKS vata kei Marist. I koya dua na ka bau sarava. Baleta Charlie Charlie. Ei. Kemudrau bau rogoca na Charlie Charlie? E? Okay. Na ka lasa kina, au sa sarava tu na YouTube ya, sa kaci tiko na Charlie Charlie. A penikau sa tekivu me cava? A caca wiriwiri a penikau. Ko eratou na gone vuli mai Marist era qai corata i tuba. Eratou tiko cava era corata i tuba. Kemuni turaga kei na marama, qo na veika e cakava tiko na tevoro ena cava? Na gauna qo. Tevoro e vesu monataki keda tiko nikua. Tevoro e sega ni vinakata meda rawata na bula tawamudu. Tevoro ena cakacaka tiko na cakacaka ni veivakacalai ena otioti ni gauna qo. Na bogi e dua na ivakatakilakila, kaya vaqo na Kalou. Era na basika mai na parofita vakai. Era na tukuni au tiko. Era na cakava na cakacaka mana veivakurabuitaki. Qai kaya vaqo na ivola ni Maciu, rawa vei ira na digitaki me ra vakacalai. Vakacava ena bogi nikua? Vei na vanua o tu kina. Na icavacava kei Setani. Vakatakila na wase 20 tikina e 10. Kerea meda wili vata, rua, tolu. Sa biu na tevoro, sa temaki ira ki na drano bukawaqa, sa sulufure. Sa tiko kina na manumanu kei na parofita vakailasu. Ia eratou sa vakararawataki ena siga kei na bogi ka sega. Turaga kei na marama. Na Kalou sa vakarautaka tiko na icavacava kei Setani ki na drano bukawaqa. Eda tekivu rogoca tiko mai na karua ni bogi. Ena sa vakarau lutu mai na matanitu vatu me ra kau ira na nona digitaki. Tevoro ena vakarusai vata kei ira na nona lavo. Levu na gauna eda veitalanoataka tiko, a eli e tiko mai vei? Mai lomalagi. Sa bau rogoca levu na gauna a eli e tiko mai lomalagi. Dua na gauna ya basika e dua na video. Rua na marama mai Lautoka. Keimami rogoca sega, rau a vision, rau rai. Sa bau kila nikua levu na dau rai sa tu qo. Rau mai lotu, rau qai kaya vaqo, rau na marama qo, rau masumasu qo, rau qai rai, rau qai kau cake vei? Lomalagi. Qo tukuna rau sa yaco i lomalagi, rau qai lako mai. Rau qai mai talanoataka, rau raici Ratu Peni ya ni sa kama tu ena cava? Tou raici Ratu John sara ga sa cava? Turaga kei na marama, au tukuna tiko, dua na ka au sega ni rogoca, dua na ka au raica sara ga na cava? Na video tape au se talatala tiko kina mai Gau. Rai. Yaco tiko mai vei? Mai lomalagi. Kemuni na wekaqu ena bogi nikua. Na Kalou e sega ni vakatara e dua na ka ca me lako i lomalagi me qai ni lewai kina. Lomalagi ga na vanua ni cava? Savasava. Sega ni dua na ka ni yaco i lomalagi. E sega ni dua na eli tiko mai lomalagi me vaka era tukuna tiko eso, me yaco i lomalagi me raica na kena kama. Sega. Sega ni dua na benu na kau i lomalagi. Iperiu, na vosa vakaIperiu na eli ya na ibenubenu. Na ibili ni koro era kama ga kina na cava? Tevoro ena kama ga ena vuravura oqo. Au na vosa kina ena macawa mai qo kei na vica na bogi mai qo, au na vosa kina na vuku ni vakasama ya. I vei iko na vakaturaga kina, vua na Kalou se vei? Vua na tevoro. Ke o na tiko vata kei na tevoro, na dranu bukawaqa sa vakarau tiko. Rogoca mada na qaqa ni sere tou na laga na cauravou ena bogi nikua. O ratou na laga sere tiko dua na sere vavalagi. Qo dua na sere na noda inuinui na kawatamata ena vuravura nikua. Na sere qoka kei na qaqa ni sere qoka e laveti kina na noda inuinui. Na inuinui rau a tekivu valu vata kei Setani mai lomalagi. Rau mai valu tiko ena vuravura oqo. Ena gauna e subu kina o Jisu Karisito, a sasaga na tevoro me a vakamatei koya. Sega ni rawa. Nanuma o koya na delana mai Kalivari. Na gauna sa mai bulu kina o Jisu, era qai silitaka na qai dragata na ibulubulu, era qai kauti ira mai na sotia ni Roma me ra mai yadrava tu. Nanuma o Setani, qoka me sa mai vakacavari kina na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ia na mataka caca ni matai ni siga ni wiki, e a tu cake na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ia na noda inuinui na kawatamata. Rogoca mada na qaqa ni sere qo vei iratou na cauravou. Kemuni na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Na gauna a rube tu kina o Jisu Karisito ena delana mai Kalivari, o iko vata kei au a tu ena nona vakanananu. Na nodaru tawayaga, na nodaru lolovira. Kaya o Jisu, veitalia na levu ni ca e tu vei iko. Na gauna a rube tu kina na delana mai Kalivari, o iko vata kei au a tu ena nona vakanananu. Sa kilai iko rawa tu na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ka lomani iko. Na nona iserau ka serauni iko tu mai lomalagi. Turaga kei na marama, ena bogi nikua, na rairai na raici iko sobu tu e vuravura. Ia o Jisu e raici iko ena dua na rai. Baleta na gauna e rube tu kina o koya mai na delana mai Kalivari, o iko vata kei au a tu ena nona vakanananu. Au gadreva meu veisureti ena bogi nikua. Sa voleka na siga me na lesu mai kina o koya na veiyawa ni lomalagi. Ni sa isau ni valavala ca na mate, ia na isolisoli ni Kalou na bula tawamudu. Au gadreva meu veisureti ena bogi nikua. Tiko beka e dua na bogi nikua, kaya, Turaga, au a vakavinavinaka niu a tamata ca. Na draki ni bula au bula tu kina oqo. Ia na gauna au rube tu kina ena kauveilatai, o yau a tiko ena nomu vakanananu. Tiko beka e dua ena bogi nikua, gadreva me laveta cake na ligana, kaya, Turaga, au vakavinavinakataka na nomuni loloma. Au a vakabobulataki tu mai na ca, mai vua na tevoro. Ia ena bogi nikua, na nomuni veisereki sa rawa vei au meu qaqa. Tiko beka e dua ena bogi nikua, na gadreva me laveta cake na ligana, kaya vei Turaga, o yau oqo. Tiko beka e dua ena bogi nikua, me lave cake vua na Turaga na ligana. Vinaka vakalevu, e vakalougatataki kemuni na Turaga. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. O io na neimami Kalou, Kalivari na neimami inuinui. Tevoro sa mai vakacacana na vuravura. Keimami sa bobula kina na Kalou. Keimami vakavinavinaka na nomuni mai mate ena delana mai Kalivari. Neimami Kalou, na qaqa ni sere kaya, na gauna o ni a rube tu kina, keimami a tu ena nomuni vakanananu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vakananumi keimami na itukutuku bibi ena bogi nikua. Ni vakasakai keimami na nomuni vakacegu kei na nomuni veivakalougatataki. Ni kauti keimami tale ena bogi ni mataka, keimami tomana tiko na vulica na nomuni vosa. Masu tiko sega na tani, na vei duadua ga, Jisu na isoro salasala mai neimami vakabauta. Amen. Marau ni da mai rogoca tale na domo ni Kalou. Jisu e kaya, ena sega ni curu ki na matanitu vakalomalagi o ira kece era kaya vei au, Turaga, Turaga, Turaga. O ira ga era sa cakava na loma i Tamaqu. Veiwekani, na yakavi edaidai, ni da cakava na loma i Tamana, veika kece e lomaleqataka tu qori, ena sereka o Tamana. Eda vakavinavinaka kina na itukutuku ni yakavi edaidai, ni na bolei keda tale ena noda bula ena vuku ni veisiga ni mataka eda bula kina. Ni dua e cakava na loma i Tamana, sa i koya qori na ka e marautaka lomalagi. Au mai tu kina na bogi edai meu vakavinavinaka vakalevu sara vei keda mai na veivanua duidui eda gole mai kina, mai Koronivuli, Matanibulu, vakakina vei iratou saka mai Cakova, mai na Marurua kei na kena isoqosoqo lotu, vakakina e Delai, e Maqoa. Au sa mai tu kina meu kena tamata, meu mai gusu ni vakavinavinaka vakalevu sara vei keda na yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na gone na gole mai na mai qaravi Kalou. Vinaka vakalevu vei keda vakayadudua sara, turaga, na marama. Eda rogoca tiko na domo vinaka ena bogi edai. Eda sa vakila ni o Jisu sa voleka dina ni lesu mai. Koya eda vakavinavinaka kina ni da na taroga tiko na noda ilakolako ena iotioti ni gauna oqo. E vei na vanua ena cava kina na iqaiqai eda na cava kina ena iotioti ni gauna oqo. Vei keda na yakavi edaidai, meda kila ni o Jisu ga na noda inuinui, sa i koya na noda icavacava ni caka ga na lomana. Yakavi edaidai au sureti keda tale ena bogi saka ni mataka, kakua ni guilecava mai rogoca tale e dua na iulutaga me rawa ni vukei keda vata ena noda vakavakarau ena nona lesu mai na noda Kalou vinaka. Koya au mai tu kina eke meu vakavinavinaka tale ga kina vei iratou na cauravou.